Koordenasaun servisu entre Polísia Tránzitu Dili ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hala'o pasa revista no les sai reben-metan ba transporte públiku iha Terminál Becora. Kinta-feira, loron 13 fulan Abríl tinan ne'e, ekipa konjunta Polísia Tránzitu ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hala'o pasa revista ba transporte públiku hanesan bis, mikrolet no táksi ne'ebé sirkula tama sai Terminál Becora, hodi haruka kondutór sira les sai reben-metan. Komandante Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Polísia Domingos Sarmento Gama esplika, operasaun konjunta ne'e atu fó hanoin ba kareta-na'in no kondutór sira tenke kumpre Lei Diploma Ministeriál, artigu 8.4, ne'ebé bandu transporte públiku uza reben-metan. Ohin ita iha Terminál Becora. Ninia operasaun, intuitu de operasoens ne'e nafatin hanesan, ne'e? Atu dehan de'it ba emprezáriu sira, ou liuliu ba sira ne'ebé maka iha transporte públiku, na'in ba transporte públiku. Ha'u hanoin na'in ba transporte públiku sira-ne'e la sala. Liuliu tanba transporte públiku hanesan biskota, mikrolet, táksi, maiór parte, i na'in balu funsionáriu públiku, balu militár, balu polísia, balu mós ita-nia aman sira veteranu sira ninian. Ne'ebé ba transporte sira ne'ebé na'in sira sosa entrega ba kondutór sira. Ne'e entrega ona ba kondutór sira, ne'e responsabilidade ba kondutór sira. Tuir ita-nia diploma ministeriál, artigu 8.4 kona-ba, ko'alia kona-ba reben. Reben ne'e ita-nia diploma ministeriál ne'e hatete. I artigu 8.4 ne'e hatete katak bandu labele reben ba kareta sira ne'ebé mak konsidera hanesan transporte públiku. Tuir Inspetór Polísia Domingos katak, transporte públiku ne'ebé reben-metan ne'e fó ameasadu ba pasajeiru sira, tanba ne'e tenke les sai tiha reben-metan. Enkuantu iha pasa revista ne'e, ekipa konjunta konsege foti dokumentu transporte públiku ne'ebé uza reben hamutuk 50 resin no tenke selu multa. Iha fatin hanesan, Xefe Departamentu Tráfiku no Terminais iha Diresaun Nasionál Transporte no Terrestre, Abel da Conceição reforsa, transporte públiku ne'ebé sirkula iha territóriu Timor labele uza reben tuir lei ka diploma ministeriál ne'ebé iha. Ohin Komandante Tránzitu esplika tiha ona. Artigu 8, diploma ministeriál, alínea 4 ne'e hatete momoos. Ne'ebé ema hotu-hotu iha lei nia okos. La iha ema ida tuur fali lei nia letra saku ida ne'e la iha. Tanba ne'e, Abel da Conceição husu ba kondutór sira labele komete ba informasaun, tenke kumpre diploma ministeriál ne'ebé iha, tenke hatais farda, hodi hatudu katak kondutór sira-ne'e profisionál. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.